Ipasengki idi botting makkunraie. Tapahangngi, Nak. Nasaba yekko wita-ita itu lakkaitta, tauwe sideppe, yekko wita gagga-gaggana, dena 10 makkunrai pura najanci. Iya. Tapi ini adalah pilihan dari Allah. Jadi baja sangadendi, yekko tappamuniwi HP-na lakkaitta, taite koro foto burane, de aga senna foto makkunrai menre. Aja tappa macai, tappa yaggappuang HP. Iya. Yekko taite koro foto makkunrai menre, kebetulan takkai HP-na lakkaitta, na tappa makkedai, "Eh, taisseng moi iyatu lakkaitta tu, iya napoji ladde, canrikku iyatu." Tappa tapadangngi makkeda, "Addampengakka di, tongenni idi newa sicanring, naekia iya maladde napoji nasaba iya newa siala." Aja tosi natappai noko lakkaitta. Nah, itu namanya sifat urfah, urfatul li ahli. Ya, macawa-cawa ibu e nasaba biasa mana naruntu HP-na lakkainna. Nah, itu. Jadi aja tappa macai. Itu harus menjaga keharmonisan rumah tangga. Dan yang terpenting, iya megai makkesolang makkokkoe iyatu HP we, Bu. Atu HP ta tu takkatenni itu bi makkesolang. Saya baca, Bu, di koran, tidak pernah kurang 500 janda baru lahir di Sulawesi Selatan. Artinya, dena paja ti masalah tauwe. Apa penyebabnya? Rata-rata penyebabna HP. Iye, magai nasaba makkokkoe makkunraie megangngi napesse'na HP-na na napesse'na lakkainna. Jokkai bottingnge HP-na napesse. Ya, lesu bottingnge HP-na napesse, melo matinro HP-na napesse, maseddingnge HP-na napesse. Melo lo massikola anakna HP-na napesse. Kebakaran ko Juppandang nisseng maneng. Sileppo oto ko Malaysia nisseng maneng. Joli-joli lakkainna de nissengngi. Selama de nengka napessei lakkainna ti HP-na de napesse. Kemudian, tapahangngi na idi botting makkunraie. Iyatu buranewe engka tu aseng ri langina. Ibu, Bu, aseng ri langina iyatu buranewe Petta Garambang asenna ri langie, nanonno ri tanae nariaseng Petta Kalolo. Jadi tapahangngi makkalolo-kalolo tu matu jarinna lakkaitta. Yekko makkaloloi jarinna lakkaitta, aja tasampeangngi nak makkeda maneng ke jari, de makkalolo, makkalolo pada bukkangnge. Yekko makkaloloi jarinna lakkaitta, tampe jarinna lakkaitta, tapatukku ko Bulu Arafah. Insya Allah, manyameng pa peneddinna lakkaitta, coba cabberu malaika e mitaki. Coba mega tongeng makkunrai, na matekko-tekko cenne, nasampeanni jarinna lakkaitta, eh, cukup, matekko ka. Hei, de nawedding. De nawedding, Bu. Nah, biasa mana nasampeang jarinna lakkainna. Aja, Bu. Macai malaikae natanro-tanroiki malaikae. Iya ko pale de taulle cukup, tapakkarawa-karawani bawang. Nasaba magi ko memang tiro monro assenna-sengenna tu burane, narekko makkaloloi jarinna, nainappa yampe jarinna makkeda tegi melo tataro bapakna kiri apa kanan. Hah? Koro monro barakka. Nah, itu jamaah dirahmati Allah. Yang ketiga, tapahangi nak. Tapahangi makkedae, iyatu aga sennae sipa'na makkunraie, iya, burane si, sipa'na itu makkunraie, massipa arung, tuli lopi ganti-ganti. Jadi itu makkunrai ganti-ganti. Jadi ini purani maccaki tu ganti-ganti beneta, biasa tu ko purani mabbedda-bedda beneta makkutanani bapakna. Macantik nak ga? Namo keru bedda'na, akkeda toki degaga kala cantiki ko lalenna ta e kampongnge. Mage nasaba itu makkunraie napuji ganti-ganti. Asal mugantini, insya Allah manyameng pappenedding. Nasaba iya uparatte, Bu. Iyaro beneku iya, engka nengka sewa wettu menreka mangantara juppa, aga senna botting lo Jeneponto. Liwa juppana. Nappai lettu di Camba, iyaro wettunna melo jokka, wih, liwa cantikna. Saba mage napake ni badda'na, menre manenni anninna, wih, liwa kello dita. Ye. Sisenna nadapi Camba, iyaro renconna menre ni ko anninna. Iya tosi iyaro aga senna cillana nonno ni ko iwena. Nasaba mage mammula ni mabo. Iya. Lettu Juppandang naseng mage macantik naga. Na dena je tu gaga modele, tapi nasaba parellui ganti-ganti ya sebagai makkunrai makkeda ka dena gaga kala cantik lalenna yoto e. Mage nasaba iya tu jama-jamanna makkunrai iya napoji ladde ganti-ganti. Jadi, maccaki tu ganti-ganti matu beneta, di tagantiwi, pokokna gosok bawani, na deto napuppu tiwoi ko igosok magganti. Ya. Ini jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir, tapahangi nak, botting baru, botting lama. Seddi sipa iyatu maladde nacacca ladde burane. Sisepi seddi sipa nacacca ladde burane dibanding-bandingkan sibawa burane laingnge. Jadi aja lalong di idi makkunraie tabanding-bandingkan lakkaita sibawa burane laingnge. Apapun kekurangannya. Nasaba engka tu makkunrai nabanding-bandingkan lakkaina sibawa burane laingnge. Naseng, bapakna, ite gare bali bolai. Depa nagenna 5 taung purana botting mabbola batu ni. Iya apa naseng iya 10 ni taung purana botting na depa je gaga nengka mupita-pitanga nyameng. Mate lakkaina nakkeda maneng ka muasa de nengka upitako nyameng, lima ni anak we pura ko muasa de nengka manyameng, cilaka. Massasa lalenna bolana. Kenapa? Disebabkan karena nabanding-bandingkangi lakkaina sibawa burane laingnge. Haram hukumnya. Makkotoro idi buranewe. Di, aja tabanding-bandingkangi beneta sibawa makkunrai laingnge. Siapa tahu baja sangadie manontoki pellenna Ku Menangis. Paling males jamana makkoko makkunrai manontong Ku Menangis di Indosiar. Iye. Iya tu, Bu, aja tuli manontong ko tamani kamara e lakkaita maccue. Sebangka tu makkunrai tamani kamara e lakkaina monro mopi yolona televisi manontong. Tette 12 nappa tama kamara e. Makkeda mani lakkaina, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Magai? Mateni na maruba nappa kitama makna. Aja. Di. Nah, jadi itu mengerti. Aja tabanding-bandingkangi beneta sibawa artise. Manontong televisi naseng, "Wih, cantik na Mbok Dewi Persik." Dena wedding. Waktuku monro Jakarta, Bu, saya pernah tanya kepada salah satu manajemen artis. Makkadaka aga napake-pake artis e tuli magello dita, Pak, namo je tu Ustaz e magello to nita artis e. Iya. Makkeda naseng, "Oh, maraji memang Ustaz, ajana jolo na bicara beddana, BH-na bawa artis e 5 juta seddi BH." Maka ta seddi BH-na artis e 5 juta. Jadi BH-na beneta 10.003. Bagaimana bisa sama? Nah, jadi aja, Pak. Yekko meloki lolongeng paene pada artis e, ongkosoki beneta pada artis e. Nah, allingangi BH 5 juta. Ya, beddana 15 juta siuleng. Oh, ai jana nacau artis e, mata seddi, Bu. Ya, makati mana cocok. Sebab mage naseng tama ko akkala bicara maya. Nah, itu, kena banding-bandingka benena sibawa artis e, na de nengka nongkosoki. Iya, melo bi benena naseng degaga, degaga, degaga. Alah tu, itu carana dijaji. Nah, ini jamaah rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, untuk menjaga keharmonisan rumah tangga, kita perlu ulfatun li azwaji. Kita harus hidupkan yang namanya ulfah, ya, bagaimana saling mengerti. Degaga wedding pertahankan rumah tangga kalau tidak saling mengerti, Pak. Degaga burane, degaga kekuranganna, deto gaga makkunrai, degaga kekuranganna. Nah, ekia, idi buranewe, maccaki tutuki kekuranganna baineta, idi makkunraie maccaki tutuki kekuranganna lakkaita. Insya Allah, makessingi rumah tanggata. Maka dari itu, idi makkunraie, kalau di dalam rumah kita harus menjadi orang yang kebarat-baratan, di luar rumah kita menjadi kearab-araban. Sisepi, di dalam rumah kita menjadi kebarat-baratan, di luar rumah kita kearab-araban. Aja tamani. Sebab mega makkunrai, yekko melo massu pole bola, pada bara'e. Weh, ya Rasulullah, ra'na bale matanre, palla rukutanna collo maneng. Yekko tamai kamara'e, mancaji padawi ara'e. Weh, napake maneng salimuna, natutu maneng uluna, natutu ajena, maddeppe lakkaina mattudu pada sapi. Degaga nyameng. Maka dari itu ini penting. Di dalam rumah harus berpakaian kebarat-baratan, di luar rumah kita kearab-araban. Mudah-mudahan nakaruniaki Puang Allah Ta'ala wija-wija saleh soleha matti, insya Allah, dan keluarga kedua mempelai mendapatkan keluarga sakinah.